Değerli arkadaşlar, İncele Yap kanalına hoş geldiniz. Bu videoda farklı bir konseptle karşınızdayım. Aracım 2009 model 1.4 TSI motora sahip bir Volkswagen Touran. Yaklaşık 1-2 ay önce motor lambası yandı. Belli aralıklarda yandı, belli aralıklarla söndü. Ben de arızanın neden kaynaklandığını öğrenebilmek için Çin'den aracın ODB sistemine bağlanabilecek bir cihaz satın aldım. Cihazı araca bağladığımda P10A0 ve P10A4 arıza kodlarını verdiğini gördüm. Bu kodları da internetten araştırdığımda ise hava giriş sistemindeki bir parçaya işaret ettiğini öğrendim. Parça motorun üst tarafında olan bir parça. Ben de parçanın muadilini bulup sipariş ettim. Şimdi o parçayı değiştirip arızayı gidermeye çalışacağım. Sipariş ettiğim parça da bu. Şu şekilde bir parça. Gaz pedalının durumuna göre şuradaki kanatçık burayı kapatıyor ya da açıyor. Parçayı değiştirip arızanın giderilip giderilmediğine bakalım. İlk olarak motorun üstündeki koruma kapağını yerinden çıkarmamız gerekiyor. Şu alt taraftan tutup kaldırdığınızda hemen yerinden çıkar. Daha sonra parçanın da monte edilmiş olduğu hava borusu bloğunu sabitleyen şu 6 adet vidayı söküyoruz. Vidaları yakından da bir göstereyim. İlk olarak şu aşağıdaki vidadan başlayabilirsiniz. Ardından hemen onun yukarısındaki 2 adet vidayı sökerek devam edebilirsiniz. Hemen bu 2 adet vidanın sağ tarafındaki vidayı sökerek devam edelim. Ardından sökeceğimiz parçanın hemen yanındaki vidayı söküyoruz. Ve son olarak buradaki vidayı sökerek hava bloğunun bağlantısını ayırmış oluyoruz. Ardından parçayı hava bloğuna sabitleyen 3 adet vidayı söküp parçayı hava bloğundan ayırıyoruz. Şimdi hızlıca söküm işlemine geçelim. Ben alt taraftaki vidadan başladım. Siz istediğiniz vidadan başlayabilirsiniz. İlk olarak onu söküyorum ve sonra yukarıdaki 2 adet vidayı söküyorum. Ve bu 2 adet vidaya bağlı yarı bilezik gibi olan parçayı oradan ayırıyorum. Ve hemen yanındaki vidaya geçiyorum. Ve parçanın üst tarafındaki vidayı söküyorum. Bu aşamada parçanın üst tarafındaki 2 adet vidayı sökebilirsiniz. Bu sonrası için kolaylık sağlayacaktır. Ve son olarak arkadaki 6. vidayı söküyorum. Vidaları söktükten sonra boru bloğunu parçalarına ayırabiliriz. Ben yine aşağı taraftan başlıyorum. İlk parçayı arabanın istikametine göre geriye doğru ittirdiğinizde böyle tık diye bir ses gelir. Ve aynı parçayı yukarıdan aşağıya doğru ittirerek bu parçayı yerinden çıkartıyoruz. Bu parçayı söktükten sonra daha rahat çalışmak için parçayı kenara alabilirsiniz. Ardından bu boruyu motorun alt kısmına giden hava borusundan ayırmanız gerekiyor. Onun için bu boruyu yukarı doğru kaldırmanız gerekiyor. Yerinden ayrıldığını tık sesini duyunca anlayabilirsiniz. Daha sonrasında yine arka tarafta şu gördüğünüz soketi yerinden ayırmamız gerekiyor. Ve ardından boru bloğunu yukarı kaldırabiliriz. Ve parçaya ait altta kalan son vidayı sökebiliriz. Bu vidayı da söktükten sonra parçayı ayırmış oluyoruz. İlk önce parçayı yerine oturtuyoruz. Ardından bundan sonraki boru parçasını koyup parçaya ait 3 adet vidayı sıkıyoruz. Ardından motorun alt kısmına doğru giden boruya parçayı oturtmak için baskı uyguluyoruz ve çıt sesini duyuyoruz. Ve hemen arka taraftaki soketi yerine oturtuyoruz. Ve ilk olarak söktüğümüz boru parçasını yerine oturtuyoruz. Ve sırasıyla vidaları yerine takıyoruz. Vidaları da düzgünce taktığımızdan emin olduktan sonra işlemi bitirmiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, parçayı değiştirmem üzerinden 3 aydan fazla bir süre geçti ve bu süre zarfında 3000 kilometreden fazla yol yaptım. Motor lambası ise tekrar yanmadı. Zaten parçayı değiştirdikten çok kısa bir süre sonra arıza lambası kendiliğinden de sönmüştü. Demek ki yaptığımız işlem başarılı oldu. Arıza lambasının yanmadığını yine de size bir göstereyim. Video bu kadar. Umarım size de faydası olur. Bir sonraki videoda görüşene dek İncele Yap kanalından hepinize hoşça kalın.